Christopher Janna amene ali achipani cha Democratic Progressive Party DPP komanso ndi kansala wa Mpirawadi makamaka mu mzinda umene wa Zomba asankhidwa kukhala meya watsopano wa mzindawu. Janna apambana ndi mavoti okwana 7 pamene Hale Manda achipaniso cha DPP amene ali kansala wa Chinamwali Wadi apeza mavoti okwanira 2. Akansala Anthony Gonani amene ali amasongola wadi asankhidwa kukhala deputy mayor amene adapezanso mavoti okwanira 7. Janna anenetsa kuti agwira ntchito ndi Zomba City Council komanso makansala onse a mu mzindawu ngati timu makamaka pofuna kukweza mzindawu. Panopa ngati pali anthu ochokera ku Zomba tiuzeni kuti Janna kusankhidwa kwa Janna mukuona bwanji makamaka tsogolo la mzinda wanu mukuliona bwanji pamene Janna ataongolere mzindawu kwa zaka zikubwerazi.